Dyma rai geiriau o broffwydoliaeth Eseia, penod 11. Yna daw allan wialen o'r giff Jese, a blagurin a dif o'i wraidd ef, ac ysbryd yr arglwydd a orffwys arnoef, ysbryd doethineb a deall, ysbryd cyngor a chadernid, ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Ac awna ei ddeall ef yn fywiog yn ofn yr arglwydd, ac nid wrth olwg ei lygaid y barn e fe, nac wrth glywed ei glistiau y cerydda e fe. Ond e fe a farn tlodion yn cyfiawnder, ac a gyhoedda dros rai llariau y ddeiar mewn uniondeb, ac e fe a deri y ddeiar a gwialen ei enau, ac ag anadl ei wefusau y lladd e fe ar anwyr, a chyfiawnder a fydd gwregus ei lwynau ef, a ffyddlondeb yn wregus ei arenau, a'r blaidd a drig gyda'r oen, a'r llewbart a orwedd gyda'r myn, y llo hefyd a chenau y llew a'r anifail bras fyddant ynghyd, a bachgen bychan a'i harwain, y fywch hefyd a'r arth a borant ynghyd, a'i llydnod a gyd olweddant, y llew fel yr ich a bawr wellt, a plentyn signo a chweri wrth dwll yr asp, ac ar ffai y wyber yr estyn yn hwn a ddiddyfnwyd ei lawn. Ni ddrygant ac ni ddifethant yn holl fynydd fy sanctaiddrwydd, canis y ddeiar a fydd llawn o wybodaeth yr arglwydd, megis y mae y dyfroedd yn toi y môr. Wele fi yn dyfod, llefai'r Meichiau gwiw, at sanctaidd Salem, dyfod y mae'n dew. Geidian feidro'n fawraeth, nef yn awr, far o welon cariad, brysau gorff Fethlem. Cant 144. Oh
Pennod 1 o'n adnod 18, Genedigaeth Iesu Grist. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mary ei fam wedi ei diweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod yn feichiog o'r ysbryd glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywelyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef awyredau bobl o ddiwrth eu pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflanwyd y gair a lefarws gan yr arglwydd trwy'r prochwyd. Wele, bydd y wyrif yn beichiogi ac yn esgor ar fab a gewyrif Emmanuel. Hynny yw o'i gyfeithi y mae Duw gyda ni. A phan defrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn a chymryd Mair o wraig iddo. Ond ni chafodd gyffathach a hi hyd nes iddi esgor ar fab a galwodd ef Iesu. Cant 26. Dyw ymddangosodd yn y cnawd, fe gafwyd brawd y brydwr. Ni chollir neb gwaeled ffof a credo i'r gwaledwr. Yr aberth fawr fi ar y groes, a'r hiawd ar oes yr Iesu. Yw fy unig gobaith y poban, daw fy ed a'i gwadu fyny. Cant 26. Cant 82 o'r llyfr glas neu cof. Tua Bethlem Dref, awn yn fyntau gref ac y ddol o nef, gyda'r llwythau un o ninnau ar y llwybrau at y cryd, tua'r presau bawn gyda chalon lawn
a phenlunio nawn. Ifach gennym mair y tragwyddol air yn y gwellt a'r gwair, dygon roddion terchgalon a'r anrhegion thusamer, tua Bethlem Dref, awn yn fyndau gref ac addol o nef. Cydweddion. Nefol Dad, diolch I ti am gyfle I droi at y ti mewn gweddi. Diolch am ein harwain i'n ddiogel i'r Tabernacl yn Resolfen unwaith eto. Diolch I ni wedi gallu dod at ein gilydd ar ddydd Nadolig. Diolch o Dduw, dyn ni ddim yma I wneud unrhyw beth heblaw am gofio am Iesu Grist. Am iddo ef ddod i'r ddeiar hon, gwisgo natur dyn a byw yn ein plith ni a marw ar y groes trosom ni ac yna atgyfodi a diolch o Dduw mae e'n eiriol yn y nef trosom ni. Diolch o Dduw bod gennym ni gwaredwr cryf i'r gwan, un sy'n ddyn I gyd ymdeimlo yn holl gwendidau gyd, ond sy'n dduw I gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. O Dduw, I ni'n gweddio am ras I moli'r Iesu yn wastad. O Dduw, helpa ni gadw'n golwg arno ef, ar I ogoniant ef. Cymorth ni I gyda'n meddwl gwan, meddfyrio ar yr iechydwriaeth rad yn aml o Dduw. Boed iddo fod yn rhywbeth sy'n neud I ni llawenhau ac rhoi cymaint o bleser I ni. O Dduw, ni'n gweddio mae hyn bydd ein pleser mwyaf yn y byd, edrych ar yr Iesu a'i addoli ef. O Dduw, diolch I ti am ein hachub ni, pechaduriaid gwael. Diolch o Dduw,
pan oeddwn ni'n bell o ti cofio amdano ni, o ddew y fath trigaredd, doedd dim haeddiant yno ni o gwbl i gael ein hachub, ond yn dy ras fe gofiais amdano ac fe ddes ti drwy'r ysbryd glân yn hargyhoeddi ni a rhoi cymorth i ni edifarhau a diolch o ddew am yr efengyl. O ddew, i ni'n gweddio am bobl o ddew yn ein gwlad y dyddiau hyn, yn ywedig heddi o ddew fydd yn cael pleser yn agor o'n region a byta. Does dim byd o le yn hyn o ddew oherwydd maen nhw'n roddion o ti, ond o ddew i ni'n gweddio bydde ti yn argyhoeddi nhw ac yn dangos iddyn nhw mai pethau deiarol yw'r rhain, pethau tros dro a sydd ddim yn wir bodloni'r galon, ond o ddew gweddio bydde ti'n ymyrryd ac yn weld a Chymru unwaith eto yn dyfawr trigaredd ac mewn grym o ddew mewn tân anerth trwy'r ysbryd glân o trigar harth yn ni o ddew yn enw Iesu Grist. Ni'n gweddio ar i ti gofio am weddill yr wythnos a bydde ti gyda ni ac yn ein cadw ni'n ddiogel. Bydd gyda ni gweddill cyfarfod yn awr a diolch i ti am yr emynau hyfryd a'r carolau ni wedi canu hyd yn hyn a'r gair i ni wedi clywed. Helpa ni ganolbwyntio ac i feddwl am yr Iesu. Trigar hawrth yn ni o ddew a chofio am bawb sydd ar ein calonau sydd ddim yn gallu bod yma o ddew yn yr ysbyty. Ni'n meddwl am ty ci a bydde ti gyda gef ac y bydd e'n ymwybodol o dy bresenoldeb. Gweddio am bawb arall sydd ar ein calonau sy'n galaru ar ôl colli anwyliaid neu sydd ddim yn iach. O ddew bydd gyda hwynt. Maddau ein pechodau o ddew sy'n aml i rif yn derbyn di. Oherwydd ni'n gofyn y cyfan yn enw a heiddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Awn i Fethlem bawb danganu, neidio dawnsio a llaweni, i gael gweld ein prynwr credig, a nid heddiw dydd Nadolig. Awn i Bethlem i gael gweled Mair a mab Duw ar ei harfed. Mair yn dala rhwng ei dwylo, yr un sy'n cadw'r byd rhag cwympo. We Gymru 976. 976. Am gawer Ddinas Bethlem o dan llefai'r Ddinas ac awer ddwyn Judea yn dwyn yn music at y tŷ. Daw hyn o'r seren newydd nos I wedi uwch y ben a chlywed calm yn elion glawn yn llifo drwy y nen. O Dawel Ddinas Bethlem, bugeiniau hyn o azawr dros bant a hyn at bresau'r syn, wedi ar y feisydd draw. A chwilio wna'n tan faban bach sy'n dod yn teiglo'r dyn, yn obaith byw I ddeno'r ryw, a bigau da I hyd. O Dawel Ddinas Bethlem, pwy un o yna'r sydd? Pa ddieithir lawr sy'n dod I lawr, pa ryw dragwyddo'r ddydd?
Ysgysgu Dawel hyn o rwyt, daw golau pen ar nef i'r ofro laeth i ddechrau'r daith. Gogoniad i ddwy. Cawn ni ganu eto canol rhif 630. Sorry, 769. 769. Loywaf o'r sêr sydd yn britho'r ffurfafen, gwasgan ein twllwch a gwawriad y dydd. Seren y dwyrain rhag flaenydd y Fethlem, dwgni'r fan lle mae'r faban yn hydd. Gwelwch mor isel ei ben yn y preser, disglair ryw oer wylith y nos ar ei gryd. Moled angylion mewn llety cynwaeled, frenin, creawdwr a chaedwad y byd. Adal o nidd o agorau o'n trysor, llysiau o edom yn offrwm i'n diw, gemau o'r mynydd a phelau o'r dynffor, milwr am iawdur ac air o beryw. Ofer y ceisiau mae wen ag ymhegion, ofer a golyd y ddeiar yn hael. Gwell ganddo gywir y ddoliad y galon, gwell gan yr Iesu yw gweddi y gwael.
Does na ddim reol, unwaith chi wedi rhoi rhywbeth mas, chi ddim yn cael rhywbeth yr ail dro. So os oes rhywun moyn canu, a chi wedi rhoi rhywbeth, neud rhywbeth yn barod, chi'n cael wneud yr ail waith os chi moyn. So fi jyst yn dweud hynny, rhag ofon bod yna rhyw garol i chi moyn canu nawr. Mae croeso i chi. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Ond fi jyst moyn dweud hynny. Rhag ofon. Mae rhaid ni darllen, mae rhaid ni gwyddio, mae rhaid ni roi carol mas. So os i chi moyn rhoi un yn y todiad, llyfr y mynau neu ar papur, mae yna gyfle i chi. Ydy Henffych i ti yma? Wel, mae ar gael draw fyna. Sych chi moyn canu Henffych i ti? Ganon ni Henffych i ti bawb? Iawn. Ydy'r taflenni gan bawb? O hyd? Mae'n efo digon fan hyn. Mari, ti bod roi nhw mas de, jyst yr rai sy'n Henffych i ti. Ger draw fyna. Llaw ran na bydd Mari yn helpu. Wel, dyna ni yn gobeithio bys rhywun rhoi Henffych i ti mas hefyd, achos ni wedi mwynhau nos sydd. Henffych i ti faban sanctaidd, Plygain wylaidd i ti wnawn gan gydnabod, yn ddifrifol werth dyddwyfol ras a thawn. O ymuned deiarolion, i dy ffyddlon barch i byth, gyda lluoedd nef y nefoedd, yn dylysoedd iwn. Dilith. Amen.
Wel, roeddwn ni'n dweud ar ddi Sul, pan anwyd Iesu Grist y Bethlem, doedd dim cyhoeddusrwydd am y peth o gwbl. Fe aned i bob pwrpas yn dawel yng ngolwg y byd. Doedd dim sioe. Roedd y bobl yn gyffredinol ddim yn ymwybodol o'r peth, ond oedd yna rai pobl oedd yn ymwybodol o'r digwyddiad mawr. Mair a Joseph, a fel welson ni ar fore dydd Sul, y bugeiliaid, roedd Duw yn awyddus i'r bugeiliaid defosiynol yna i wybod bod i Meseia wedi cael ei eni. Hefyd, y doethion a ddaeth o'r dwyrain. Falle gawn ni gyfle ar ddydd Sul yn dod i feddwl tipyn bach amdanyn nhw, ond roedden nhw wedi cael gwybodaeth am enedigaeth y Meseia. Ac wy'n meddwl bod e'n ddiddorol i gymharu y doethion a sut daethon nhw a'r bugeiliaid, a sut daethon nhw at y babi. Y bugeiliaid dath gynta, wrth gwrs, fe ddaeth y bugeiliaid y noson y ganed Iesu Grist, neu yn agos iawn at hynny. Fe ddaethon nhw at y preseb y Bethlem. Y doethion, fe ddaethon nhw'n hwyrach. Ni'n gwybod hynny, fe ddaethon nhw ddim yr un pryd â'r bugeiliaid. Roedd y babi yn hun erbyn i'r doethion ddod o'r dwyrain. O leia 40 diwrnod wedi mynd heibio. Fe ddaethon nhw i Fethlem yn y diwedd, ar ôl mynd i Jerusalem, i chi'n cofio'r hanes. Ond erbyn i'r doethion gyrraedd, roedd y bugeiliaid wedi hen fynd, a bydde Mair a Joseph ddim yn ble bynnag o'n nhw, y tu fas i'r llety yn yr ogof, neu beth bynnag oedd bydde Iesu ddim yn y preseb erbyn hynny. Bydde fe yn y tŷ gyda'r Mair a Joseph erbyn i'r doethion gyrraedd. Mae'n ddiddorol i fi fod y bugeiliaid wedi cael ei hysbysu o'r genedigaeth gan yr angylion. Rhywbeth goruwch naturiol. Mae Duw yn danfon yr angylion iddyn nhw. Yr doethion, doedd dim angylion iddyn nhw. Na gyd oedd gyda nhw oedd, wel, dyn ni ddim yn siŵr, ond byddwn ni dychmygu sut o'n nhw'n gwybod, wel, achos roedd na Iddewon wedi bod draw fyna ers y geithglyd. Ac roedd yr Iddewon wedi dysgu'r bobl bod na Eseia yn dod. A falle roedd copïau gyda nhw o'r Hen Testament, enghraifft llyfr Daniel. Ac falle roedden nhw wedi bod yn astudio y pethau hyn. A trwy hynny roedden nhw'n gwybod fod y Meseia yma, brenin yr Iddewon, yn mynd i ddod. Y doethion, fe geson nhw arwydd arbennig, ynddo fe. Fe welson nhw seren, beth bynnag oedd y seren, falle ni astudio hynny, dydd Sul. Ond fe welson nhw y seren yma. A fe ddyluno nhw y seren. Geithon nhw'r arwydd arbennig. Y bugeiliaid, geson nhw ddim arwydd arbennig ar ôl i'r angylion ddiflannu. Dyma gyd wedodd yr angylion oedden nhw oedd, ewch i Fethlem, a dyma'r unig arwydd i chi'n cael, preseb. Ffindwch y babi mewn preseb. Doedd dim seren i'r bugeiliaid, roedd yr rhaid i nhw fynd i Fethlem, a jyst chwilio, gofyn i bobl, a mynd o amgylch, a wedyn ffeindio babi oedd mewn preseb. Dyma fe. A maen nhw'n dod ac yn dweud wrth Mair a Joseph popeth nhw wedi clywed am y babi. Ond at hyn wi am ddod y bore yma, dyma'r neges sydd wedi bod
ar fy meddwl i wy am rannu gyda chi. Pan ddath y bugeiliaid yn gyntaf, ar ôl gweld y peth mawr, yr arwyddion mawn ar angylion, a clywed y neges oddi wrth yr angel, a wedyn i mynd i Fethlem, a'r unig arwydd gyda nhw oedd y preseb. Beth welson nhw? Oedd babi. Na gyd. Just babi. Doedd dim byd arbennig mwy na hynny. Preseb oedd yr arwydd, ond fe welson nhw fabi. Oedd y babi yn edrych fel unrhyw fabi arall. Doedd dim byd arbennig yn edrych ar y babi yma. Oedd roedd e mewn preseb, ond dim byd mwy na yna. Doedd dim helo mawr dros y babi. Iawn, fel un o'r boaon air yma. Doedd na ddim angylion yn chwarae telynau yn y beidi. Doedd na ddim criwbiaid bach ciwt yna uwch ben y preseb. Dim byd fel yna. A'r doethion, pan daethon nhw, bod nhw wedi cael yr arwydd o'r seren i arwain nhw, unwaith gyrhaeddo nhw Bethlem, doedd dim byd arall, dim yn y preseb iddyn nhw, yn y tŷ iddyn nhw. Beth welson nhw yn y tŷ? Just dyn a wraig digon cyffredin, a babi. Ac eto, dim byd yn arbennig am y babi. Petech chi'n edrych ar y babi, byddwch chi jyst yn meddwl, babi bach pert, fel pob babi arall. Felly doedd dim arwydd arbennig, ond roedden nhw wedi cael ei arwain gan y gair, gan yr angylion, ond pan daethon nhw i Fethlem, fe welson nhw fabi. Ond y pwynt yw hyn, oedd y bugeiliaid a'r doethion yn credu mae'r babi yma oedd mab Duw. A dyna'r peth pwysig. Roedd bobl eraill yn gweld y babi hyn ac yn meddwl mae jyst babi. Ond y bobl yma, roedden nhw'n gweld y babi ac yn credu y gair. Mae Duw oedd e. Duw oedd y babi. A mae'n yn rhyfedd. Dyna beth i ni fod i feddwl am. Yn fwy na dim. Ar y Nadolig yn dyfed. Dyna neges fod y babi yna a welson nhw i bob pwrpas yn edrych fel pob babi arall yn y byd. Mae Duw oedd e. Mae Duw oedd y babi yna. Mae mab Duw oedd e. Yn gorwedd mewn preseb i'r bugeiliaid. Ac ym Meichiau Mair i'r doethion yn fab Duw. Beth glywson ni y geiriau oedd ei'r un wedi darllen, mae y babi yma sydd yn cadw'r byd rhag cwympo. Fe yw Duw, fe sydd yn cynnal y byd. Ac felly roedden nhw'n iawn i addoli y babi yma. Dyn ni ddim fod i addoli neb, ond Duw. Ond mae'n iawn i ni addoli y babi yma, oherwydd Duw yw e. Duw ymddangosodd yn y cnawd. Fe gafwyd brawd y brynwr. Cawn ni orffen trwy gyd ganu 770. 770. O deued pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion yw Duw, o ddymder rhyfeddog fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw, daeth brenin yr holl fyd i oedfa ein hadfyd, symud ein pened a'n pwn, heb le'n y llety, heb aelwyd, heb weli, Nadolig fel hynny gaf hwn, rhwng glod i'r mab bychan ar luniau Mair Wiwlan, daeth diwdod mewn baban i'r byd, ei ras o derbyniwn, ei heiddiant cyhoeddwn, a throsto ef gweithiwn i gyd, tywysog tangnefedd. Wna'n deiar o'r diwedd yn aelwyd gyfanedd i fyw, ni fegur cenfigen
nach ynwrf na chynen dan goron, bydd diben ein diw yn frodyr i'n gilydd. Trigolion y gwledydd cawn rodio yn hafddydd y nef. Ein disgwyl yn Salem i ganu yr anthem. Ddechreuwyd y Bethlem mae ef. Rhwng glod i'r ma bychan ar luniau mae'r wiwlan daeth diwdod mewn baban i'r byd. Ei ras o derbynion ei heiddiant cyhoeddwn a throsto ef gweithiwn i gyd 770.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.